Tov. Erev tov, mazal tov. Livot khatan ve kala. Monu le mopa. Jana jalin, chukit le amasang hona phattheibohna le vangphatna nan jui hon na dingin Divrei Torah neiu tin na. Dinei sheva brachot beshivat yemei hamishte. Sheva brachot, ni sagi sunga sheva brachot kisei sunga hi adin ahalakha lhangpi chu hin sei katin, chuteng le Brit Mila chungchang thu i parasha toh kitoh in. Sheva brachot hi mopa in mongmong, mopa mongmong in a kisei lou a, kibol lou ahile, bracha ni bou kisei in tin na. Bracha ni bou, Hagefen toh Asher Yatzar. Chipa bou kisei in tin. Hoilai in hijongle, mopa in tailou tapou pou a chu, bracha ni bou kisei in tin. Ale tun, mopa in a kisei tai, mopa in a kisei chu, bracha sagi a sei theina dinga chu, panim chadashot um kit ngai na. Panim chadashot chu, na sheva brachot, khatuna ni a sheva brachot na an neh jou a sheva brachot pa chu na. Hiche a jao kha lou ho chu. Hiche bracha sei la jao kha lou ho chu panim chadashot kiti ahi chu. Sheva brachot a na jao kha lou. Na sheva brachot momo a jao kha lou ho chu panim chadashot kiti ni, ni ngai chu. Panim chadashot ni ngai in tin. Aban le minyan ngai in tin na, na in a chu. Na in a sheva brachot na sei ding ahile. Panim chadashot se, minyan, chule na in ahi ngai. Hicheng thum chu kigop khom ahile, sheva brachot chu sagi a kisei thei chu. Chila a chu, chila hi na tupa, na chapan nan bolpi ta chu. Na in ahi talou jeh a chu, minyan um, panim chadashot um, condition thum ngai hi a, na, condition ni chu pass ta, condition khat fail ahi chu. Ipi ham a fail chu, na in hilou ahi chu. Chipa chu na in hilou phat condition thum ngai hin tin, condition thum lah a khat fail jing kei chu, na in hilou ahile chun. Na in banga gel jong le na in hilou ahi chu. Na pa, na pin na pa in mongmong hi jing jongle hithei lou ahi chu. Nang in mongmong ahi ngai ahi chu. Chijeh a chu nang in tailou a chu condition thum chu hithei lou hijeh a sheva brachot sagi a kisei thei lou na. Ale, ahivanga chu Ashkenazi ten asei nau chu, hoilai a sei, hoilai chi jongleu asei nau chu sheva brachot. Eiho Sephardi ten hile kisei lou hin tin. Eiho Sephardi ten kupa ni a jong khu, khatuna ni a jong khu, Hagefen ni vei kisei in tin. Kisei chu na le Hagefen ni vei. Khat pa chu Erusin a hin tin, ani na pa chu Kiddushin a hi chu. Ti chu i het khen diu chu ipi ham tile, nidang lai khang, Talmud khang lai a chu Erusin hi ni chom a abol uvin tin. Erusin abol uva, lha thum jou, lha ni jou le Kiddushin abol pan jiu ahi chu. Erusin chu ipi ham, engagement na. Engagement pa chu ana bol jiu. Engagement abol jou nunga bang chu, engagement abol jou nunga chu kitong kha thei hon nailou ahi chu, monu le moupa chu. Nupa hon nailou ahi chu. Engagement ahi vanga chu. Ahivanga kitoh kha hon, akitoh kha hon katin, slikha. Akikhen kha hon ahile. Na. Hiche kah lah sunga akikhen kha hon ahile, divorce le pa, lekha ape ngai chu, get ape ngai chu. Get ape lou a, tia chu kikhenpi jing ahile, numeinu chun ji nei thei talou ding ahi chu. Ji anei ngei ngei a get lekha, divorce lekha mulou a, ji thah anei ngei ngei a ahile, achate sese chu mamzer hung hi diu ahi chu. Chijeh a, tulai khanga itobang ma hi, hung hithei ham iti ahile, aji in athisan, na, aji thita, numei chu, ajipan adalhah chu, ajipan adalhah chu, ajipa inkote in alhah lou uva ahile, ji thah anei thei lou ahi chu. Ajipa inkote in alhah doh uva, nadei dei toh kicheng tan tile chu, kilhah doh tina ahi chu. Divorce lekha toh kibang ahi ta chu. Chuteng le chun ji thah anei thei chu. Chuti lou a ji thah anei ahile chu isei bang uva chu, achate sese mamzer kisuh ahi chu. Ale, Sheva Brachot na hi, bracha abona sagi kiseina ding mun ahi ahile, khon ni ngai intin, Bracha ni seh seh seina ding mun ahile chun khon khat bou seh jong hung nei chu. Hiche chu ipi ham. Hiche Sheva Brachot kiseina jeh chu ipi ham tile, an kineh khompi intin, mihem chu ipi a kipah pen ham ti ahile, an ineh le kipah ahi chu. Chea chu lechem neh seh seh a chu kipah diu nam kahet lou ahi chu. Chea chu Sheva Brachot sei thei diu nam kahet lou. Chea chu mounu le mopa kingam intin, mounu le mopa kipah pho le chu kho ahi a. Ajeh chu, eimite ho hi, lechem neh kita neh jongle, bu themkhat beh kaneh lou le kava he e, ti ahi chu. Ti chu hintin, chu nangho thu thu hintin, kava nai, kapha nai nati lou chu kho dih lou. Ivana leu chu an hoi pen tho na chu lechem chu na. Ale, ti chu enjoy sei chu. Kiddushin pa chu an bol ding le, Hagefen sei kit ngai e chu. Erusin engagement a hung chu Hagefen asei u hi a. Na le, engagement bol lha thum masa engagement kibol na chu Hagefen ana sei u. Chikah la chu kikhen kha hon ahile divorce lekha api ngai. Akikhen hon lou a, akichen hon ding ahile, Kiddushin tin le Hagefen kisei kit nei chu. Chea tulai a hi, thakhat a kibol khom intin, kopa nu a, thakhat a kibol khom intin, Hagefen akhatna pa chu, Erusin a pa hintin, anina a pa chu, Kiddushin a pa hung hi ahi chu. Ale, Sheva Brachot na khu, masa penpen pa khu, Sheva Brachot asagi in kisei thei lou mana natia nalungnop mo ding hilou ahi chu. Asagi a hi abona um soh kei chu ipi ham agupna bracha, agupna pa sunga khu abona um soh kei chu. Shortcut a kisei soh kei chu abona khu. Agupna pa khun abona hup tha soh kei. Amasa pen a ipi ham tile Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, shehakol bara likvodo. Shehakol bara likvodo chu ipi ham Pathen in thil asem jouse hi ama min phatna ding le ama choi-atna dinga asem hi soh kei chu thil asem jouse hi. Leiset chunga thil asem jouse chu ama min phatna ding le ama min choi-atna dinga asem soh kei na. Vacha asem jong vacha ten achoi-atna ding hi ahi chu. Ama min theng phondoh thei tup. Bana bracha nina chu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Yotzer ha'adam ti chu. Yotzer. Yotzer toh, Yetzirah toh, Atzirah toh, Bria hi kibang lou ahi chu. Bria chu ipi ham tile thil imacha umlou hila, thil nasem chu Bria kiti intin. Thil aumsa a pat a, thil dang khat nasem pa chu Yetzirah kiti ahi chu. Yotzer ha'adam. Yotzer chu Yetzirah a pat a hung kiladoh ahi chu. Pathen in leiset ana semtup sa ahitai chu. Thil jouse hi asemtup intin, asemtup jou nunga mihem pa ana sem pan ahi chu. Yotzer ha'adam ti ahi chu. A bracha thumna chu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, asher yatzar et ha'adam betzelmo betzelem demut tavnito ti ahi chu. Mihem pa chu Pathen in mihem pa chu asem in ipi ti asem am, ama mel pu in asem e ti chu. Ama lim le gung mel in asem in. Vehitkin lo mimenu binyan adei at. Hicha chu ipi ham aboi chu iti ahile, demut tavnito. Ama mel in asem e ti chu mihem pa chu na. Pathen in lim le gung anei am? 613 mitzvot na chu. Pathen chu lim le gung neilou, tahsa phe le vo neilou ahi itiu chu. Ahile chulai a Sheva Brachot na hi, Betzelem demut tavnito ati kit ta chu. Mihem pa chu ama mel in asem e ati kit ta chu Pathen in. Hicha hi, hichi thucheng jeh a kona hi mi tamtah achikhel um ji ahi chu. Pathen tahsan tahtah jou behseh lou ho hi chikhel nom ji ahi chu. Pathen lim le gung nei poi ti jeh a hi mi lengol um ji ahi chu. Ipi jeh a Pathen mel aum poi kiti ham iti ahile, Pathen mel chu um hen lang hile koi toh kilou ding ti nakhol ding ahi chu. Thangjangam toh kilou ding o nati ding ahi chu. Thangjangam toh kilou e nati ahile chun Pathen nahisah ding Thangjangam toh nahou mai thei ahi chu. Hijeh chun Pathen chu lim le gung neilou ahi ti chu. Nang het ngailou pi Pathen mel chu. Ama mel put nang het ngailou ahi chu. Pathen in tahsa, eiho tahsa phepa hi, hi jing jongle atahsa neina chu. Hijongle eiho het jou lou ding ahi jeh a chu, kholda in tina ding jeh a chu, lim le gung nei poi tile kichai ding ahi chu. Amapa chu chulai a, Lata Mangeshkar toh kilou e tile chun Lata Mangeshkar lim ahou ding ahi chu, hijeh a chu Pathen lim le gung chu aum poi ati ahi chu. Mihem ten igel louna dinga chu. Pathen chu pasal jong hilou, numei jong hilou. Mihem in angaichat teng le Pathen chu hoilai jouse a um thei tin ahi chu. Hoilai jouse a apanpitu a che thei tin ahi chu. Betselem demut tafnit hu, ama kilopi in asem e ti chu, ahoilai a kilopi ham iti ahile, imel u hilouvin, itahsa pau hilouvin, ipi ham kilonau chu, ichihna pau ahi chu. Nalunggel chu ipi a naman ding ham? Nalunggel chu thilse a naman ding ham, apha a naman ding ham ti chu. Leiset sempha a napan ding ham, leiset suse a napan ding ham ti chu. Bong in anche aneh a, a imut le kichai chu. Na gancha chun. Pathen in gancha te chu ama lim, ama melpu in asem e tilou ahi chu. Hiche jeh a chu amaho hin hampa neh le lunglhaisel a ki imut ahi chu. Mihem ten an ineh seh seh hilou ahi chu. Thil jong kibol, Pathen jong kihou, na jong kitong, na, leiset nasemphat ding ham, nacha nanei teng le nachate chu Torah a natilkhou ding ham, ahilouleh Facebook a natilkhou ding ham, Facebook kithai jeh a natilkhou ding ham, YouTube thaidoh jeh a nahil ding ham, hicheho chu nanga kingam ahi chu. La thenglou ngai jeh a nahil ding ham, ahung pen a pat na hi, Keina nao cho choi, tite chu nahil ding ham, ahilouleh Torah chival a nu Moshe Morasha nahil ding ham, khat joh joh hi ahi chu. Kei nao cho choi te nahil ahile leiset nasemset, nasuhset. Na. Torah chival a nu Moshe Morasha Kehilat Yaakov, tite chu nahil ahile leiset nasemphat ahi chu. Hijeh chun eikhut a kingam ahi chu. Achu laitah chu power kinei chu. Leiset suhsetna dinga power kinei. Leiset semphatna dinga power kinei. Achu laitah chu Pathen toh ikilonau hi ahi chu. Tichu demut amel kilopina atina hi ahi chu. Abana chu vehitkin lo mimenu binyan adei at. Chuin aman, ama a kon chun mi khat asem be peh in, hiche chu ipi ham, binyan adei at, building forever a dingin khat asem peh e ti chu. Na building chu, mi khat in building asa ahile, building chu, chulai Olei Hagar Dome Street tabang ahi na. Kum 70 masang, kum 80 masang a asem u chu, repairing imacha umlou hila, asem jou uva pa chu dalha jing u chu. Ale, binyan khat bang chu, building khat chu, asem jou uva pat a kum seh le hin, hoilai a se bal um deu ti a check jing kei u chu. A check jing kei u. Building khat kit chu hile, asem uva pat a kum 80 jou jen a jong, kum 80 jou nunga jong, adon kha lou. Ipi se um kha de, ipi leak um kha dem ti hi, koima chan akhol poi ti chu. Building nasem a pat a chu, ajing athai a pat a, navet jing jeng ngai chu. Navet tup jing jeng pa chu binyan adei at ati chu. Naji jong chu, nanunga nagollhang hon lai, nakihel hon lai a chu. 1000 man thil a thum a hijongle nachohpeh jing ahi chu. Example a chu. Alung ahan a hijongle najol ahi chu. Tichu nahung kichen hon ahile, nahung kichen hon ahile, nanunga nagollhang hon lai a nakijolna hon pa chu mang ahi ta chu. Na, mang ahi ta chu hiam. Um talou ding ahi chu, nunga gollhang lai banga chu nakihou hon talou maithei chu, nakijol hon talou maithei chu. Chuti ahile chun na building chu se ding tina ahi chu. Navet tup jing jeng a, navet kol jing jeng a, ipi a hoilai a bal um deu tia repairing nabol jing jeng ahile lhou ding ahi chu. Hijeh a chu binyan adei at, kanpi chu binyan adei at dingin, forever a dingin, vetup jing jeng in ti chu. Nanunga nagollhang hon lai a, nakijol hon bang bou chu hisah hon hih in ti chu. Abana, sos tasis vetagel ha'akara ti chu. Sos tasis, sos. Sos chu ipi ham iti ahile, kipana, tina ahi chu. Nupa chu akichen masang sese hon a chu, adeidan tah hon a toukhom thei hon lou, adeidan tah hon a kihoulim thei hon nailou. Ale, kidusin anabol hon a, kupa noiya ahung din jou hon a, ahung kichen hon tah phat na chu, nupa hi hon ahi ta chu. Nupa hi hon phat a chu, alungtup hon amolso tah jeh a chu, akipana pa chu bulhing ta tin ahi chu. Akipana pa chu tohkhah thei, thamkhah thei ahi tah jeh a chu sos ati chu. Sos tasis. Hebrew pao a kipana kiti hi thu tamtah um ahi chu, rina, Dila, Dicha, Khetva kiti ho na. Hale tun sot ka kan sei tau hen tin. Angana a chu Sameach teshameach re'im ha'ahovim, ki sameach hayetzircha began Eden mikedem. Mounu le mopa chu Pathen in kipasah hen lang, Gan Eden a, Gan Eden hun a Adam toh Chava ana kipa hon bang chun, na, mikedem ati chu. Yetzircha began Eden mikedem, Baruch ata Hashem, meshameach chatan vekala ati chu. Mounu le mopa chu Gan Eden a, Eden hun a Adam toh Chava ana kipa hon a, na, ana kipa hon a, lungkhamna ding mong mong umlou. Arnona ding lungkham ngailou. Ipi ding lungkham ngailou. Chuti ding lungkham ngailou a um hon bang chun kipanan bom jing jeng hen ti chu. A bracha chu. Ale tun. Chaina. Gila, Rina, Dicha, Vekhetva, Ahava, Veachva ti chu. Gila chu ipi ham ti ahile, kipana, Gila hung kipana, Rina hung kipana, Rina chu ipi kipana ho chu ham, na kam thu, na kam chenga kipana thu, kipa thu nasei ho chu kipa ahi chu. Hichu chu Rina kiti chu. Dicha chu ipi ham ti ahile, khatvei na phulut kalse chu na bodoh thei talou pa ho. Ajung kho leuva, ajung kho leuva na phu ahi chu. Chu kipana. Kipana dihtah pa kiti chu, chu. Dicha chu. Ale, hiche ho seh seh chu hilouvin, Veachva ti chu. Ahava Veachva ti chu. Achva pa, aloupi chu nalai e ti chu. Achva pa chu ipi ham tile, sopi toh sopi kingailut khon na. Numei chu asopipa in, a upa in, anaopa in alungset, condition bei a lungset nei chu. Hiam? Na sopi nanao chu. Condition bei a na lungset nei chu. Hilou o. Cheng khat cheng ni ipi pi nan pi hih jongle na lungset nei chu, na thisan a bei chu. Hiche pa chu nangni kikah a, mounu le mopa kikah a hin, Ahava Veachva, Achva kilungsetna pa chu nei hon inte chu. Hichu, Kol Sason vekol Simcha vekol Chatan vekol Kala. Kol Sason ti chu ipi ham tile, Sason ti pa hi, Sason kiti pa hi det nailou. Na, det nailou, amun na lhun nailou. Na thil kipana ding mun na lhun nailou ahi chu. Lampi kah la hi, mai lhai sela, garden tol ahi chu. Malot ka lhun lhun le, sum toh, million 1 toh eina ki welcome di, nati ahi chu. Atile million 1 muna ding na jotna mun chu, lampi kah la a na kipana pa chu Sos kiti ahi chu. Sos kiti intin, na lhun teng le, asum nan kilah a nan kichoi a nahung kipa pa chu ipi kiti ham tile, Dicha kiti ahi chu. Chujeh a chu Hebrew pao a thucheng ho hi, Gila, Rina, Simcha kiti ho hi, university kai ho khu lesah leu chun, Mila nirdefet ati diu ahi chu. Mila kibang ahi ati diu ahi chu. Ahivang chu, i Torah uva chu, ale dan jat chom be soh kei chu. Khatcha kibang umlou ahi chu. Ti chu introduction hintin, Parasha uva hi Shemot, Parashat Shemot hi ipi a kipan ham iti ahile, ahung lut uva, Egypt gam ahung lut uva chu mi ijat ham ahung lut chu. Member ijat hi uvam? 70. Koi puma 70 hi uvam? Yocheved puma na. Shulchan Aruch Orach Chaim. Shulchan Aruch Orach Chaim in ipi ti posek abol am tile, mihem kiti chu ben yomo, mihem nikhat, mihem chu mihem a kisim lou ahi chu. Iti a pat a chu mi a kisim am tile, ni 30 jou a. Ni 30, lha khat ahung lhin teng le bou mihem a kisim ahi chu. Egypt gam ahung lut lut uva chu Yocheved peng chet ahi chu. Apeng chet chu nikhat bou tina ahi chu hilou a. Nikhat bou chu Shulchan Aruch dungjuia chu, Halakha dungjuia chu, ben yomo chu mihem a kisim poi ti chu. Ale ipi jeh a Yocheved chu mihem a sim u ham ti pen a chu. Ipi jeh ham iti ahile, Yocheved hin ipi ahin bol ding ham ti ahile, ama a kona hi eihuhdoh diu pa na, Redeemer pa hung ding ahi chu. Redeemer pa hung peng ding intin, Hiche Redeemer pa chun Pathen koma hi ipi ham a password tia, a password pa chu Yosef in ana hil e chu. Egypt gam a pat ana hung puidoh diu pa hung teng le, Pakod Ifkod. Pakod Ifkod thucheng ahin sei a ahile, hichu nahung huhdoh diu pa ahi ati chu. Ati le akhang uva chu mi jousen Pakod Ifkod chu a password ahi ti hesoh kei tau chu. Na le. Pakod Ifkod chu a password ahi ti ahet, mi jousen ahet ta ahile, hoilai tah chu password hi ham ti chu. Hilou a. Mi jousen ahet ta ahile chun hoilai tah chu password ham ti chu. Kei jong kahung a, mipi lah a kahung ding ta. Mipi te ho ngai uvo. Pakod Ifkod. Kati thei chu la. Chuti ahile, a password hin sei sei pa chu Redeemer ding, mi huhdoh ding pa ahi tia agel diu hin tin. Tila kei eigel diu ta chu la. Ipi jeh a chu min atahsan theilou ham. Mi tapou in asei chu ipi jeh a tahsan theilou ham. Moshe Rabbeinu chu aneo laiya Pharaoh in a seilen chu na le. Aseilen a hi lengpa lukhuh nikhat hi ala a khuh chu. Pharaoh lukhuh chu. Ala in tin hile lengpa advisor ho in, hitobanga hi nalenggam hin chu gu ahi bou e. Hijeh chun that u hite tiu chu. Advisor te khat chun ipi ti sei kit tam tile, ahipoi chapang nalai ahin. Chusang chun leng lukhuh toh sung meihol amset na. Koi u hitin, hoi jo alhen am ti veu hitin, tia Moshe in ihetsa ma bang uva chu, sung meihol jo alhen chu la na le. Sung meihol jo alhen na akam a hetlut na chu, hetlut na hile, adang o chu. Adang o in tin ama hi Aral Sfatayim ti chu. Moshe Rabbeinu chu. Aral Sfatayim chu kiti ha, Aral Sfatayim kiti chu, ane teni kimat tu theilou chu. Thu asei ding ahile, ane teni kimat theilou. Ane kimat theilou in ipi ti pi asei ding ham. Nane u kimat lou in Pakod Ifkod kati tiu le. Chuchu chu la, chuchu chu Moshe Rabbeinu chu Aral Sfatayim hin tin, a Sfatayim teni, amu teni kisutu theilou e chu. Kisutu theilou chu ipi ti pi asei mong mong ding ham ti chu na. Ale Pathen in ahin sol chun, mipi te lah a hung dingdoh chun, hiche Pakod Ifkod asei ding pettah chun ane teni hung kimat thei e ti chu. Chuche chu mi takim in amit chang tauva, Moshe Rabbeinu dang o pa in ipi ahin sei thei jeh a chu tahsan u ahi ti chu. Chulai tah chu miracle ahi chu. Pakod Ifkod pa chu na. Hiche chu Moshe Rabbeinu Israel te huhdoh dinga ahung na lampi kah lah chu i parasha uva chu, ahung na lampi kah lah chu achapa Gershom chu Brit Mila abol lou jeh a. Brit Mila abol lou jeh a vantil hung a, Talmud Masechet Nedarim a khu. Nedarim, Nun Dalet, Daf Nun Dalet hile kilom, kasei khel lou le. Hiche a khu ipi asei em tile, Moshe Rabbeinu ahung phei a chun, Satan, Av, amin chu Av kiti ve ta, Satan min chu na. Hiche Av Satan chu ahung in, Moshe Rabbeinu that dingin ahung e ti chu. Ipi jeh ham, achapa Brit Mila abol lou jeh. Ahung in hile, desert lah a hin gul ni ahung in, gul khat pa chun, agul khat chu aval e ti chu. Gul khat chu aval in, alu aphah ding khun. Alu aphah ding khun, aludoh kit e ti chu. Aludoh kit in, athah beh in, alu langa pat aleval kit e ti chu. Amasapa chu, amei lama pat val hi a. Aludoh kit na, alu lama pat aleval kit na, amei aphah ding chun, aleludoh kit e ti chu. Chuchu Tzipora in amu e chu, Moshe Rabbeinu jinu in. Amu phat chun ipi ageldoh am. Gangchel in sung himtah a la in achapa chep atanpeh pai e ti chu. Titi chun gul jong amang jeng e ti chu. Chuchu ipi ham iti ahile, i orla u. Na, i orla pau hi. Chep itan teng uva aval pa hi mohel pan hoiya koi am nahet uvem. Kong nei ve ta mohel pa khun na. Kong hin kichoi in tin kong a khun vutvai koi ve ta. Vutvai chunga khu achep atan jou jou le khun aval pa kikoi pai chu, vut chunga chu. Ipi jeh ham iti ahile, hiche aval pa, i orla u aval pa hi koi a ham tile gul a ahi chu. Gan Eden a jong chu na, Eden hon a jong chu Chava toh gul hi, Satan vantil, Satan vantil hi gul sunga hung lut a, gul sunga hung pansa a, Chava imeinu chu. Chava chu hung umpi chu. Chava chu hung umpi in tin Zuhama Nachash kiti chu. Hiche a Zuhama pa chu hung chelut ne ti chu. A chelut chun koi hung pi ngam ti ahile Cain hung pi nge chu. Cain chu gulpa Zuhama hi a. Na, chuphat na chu gulpa thisan chu numeinu sunga chu themkhat um den den nalai chu. Hiche pa suhtheng na dinga chu Egypt gam a ihung suhchan u ahi ti chu, i Zuhama pau chu. I suhtheng uve chu. Hiche na dinga chu abul hung pan ding koi ham, Moshe Rabbeinu ahi chu na, salvation hung pe ding chu. Abul hung pan ding chu koi ham iti ahile, Brit Mila jeh a kipan ahi jeh a chu, Brit Mila mama chai ngai ahi chu. Achuti jeh a, Moshe Rabbeinu chapa chu Brit Mila kibol lou jeh a chu Satan athat dinga hung ahi ti chu. Hoiche ham ka orla ding, hung ti chu. Hiche khu lei a kivui in tin, vutvai le suh chu. I orla pau khu na, chep itan jou va. Avun kivui pa khu. Hichu lei kile suh in tin, lei kile suh tin le gul in neh chu. Chuchu ama reward ahitai chu. Maseh hung teng le imacha reward neilou ding ahi chu gul in. Hoiche ham ka an ding, hoiche ham ka lechem la. Atan lou jeh a, chapa chep atan lou jeh a chu na. Ka lechem ding tuchan gei pi dan nen lechem pi nailou ti chu. Hijeh a chu gul chu that dinga hung ahi ti chu. Chea chu Tzipora nung het pai a, thanpi pai chu. Hichea chu huhdoh in tin, akichaina lama jong Egypt gam a pat ahung potdoh ding uva jong hi Pathen in akhut uva hin thil ni avat um e ti chu. Ipi ham avat chu, Korban Pesach, Korban Pesach ne theina dinga chu, koi koi ho chu Korban Pesach ne theilou kiti am. Cheptan lou toh, giur bol lou min aneh theilou ding kiti chu na le. Mitzvah a jong, halakha a jong. Hitobang ma chu Egypt gam a jong chu, cheptan nom lou adimset uve ti chu. Juda te chu cheptan lou dimset u chu. Ipi jeh ham. Yosef in, Yosef adam laiya chu, Yosef in ahet jeh a chu, Zuhamat Nachash ahi jeh a chu na. Egypt mite jouse chu chep atanpi e ti chu. Ipi ti atanpi am. Kel lhah laiya chu. Koitabang kel douna dinga anchang deidei. Ka koma hung kilah nom nom um ahile, sum jong ka deilou, dangka jong ka deilou, chep natan leu bou namu thei diu ti chu. Achu Egypt mite jong chu alou theilou Egypt pumpin chep ana tan uve ti chu. Chep ana tan soh kei u. Chua chu leng khadash. Leng thah khat ahung doh in, Yosef hephalou khat hung e ti chu na. Ipi ham ahet phat lou chu. Yosef chu het phat mama chu hijongle, ipi ham ahet phat lou na chu tile, a rule ana sempa, cheptan rule ana sempa chu cancel ahi chu. A cancel phat chun Juda te nasan jong chep ana tan tapouve ti chu. Ana tan talou. Chuphat na chu Pesach ding nilhah a chu ipi ipi kibol am. Pesach a kel thi toh Brit Mila toh hung kikop pai chu. Brit Mila bol lou, hichan gei a chu Brit Mila bol nom nailou. Ale Pathen in Korban Pesach ho chu na, Korban Pesach i kigo pau chu, sa i kigo pau chu, Pathen in vana pat in gimnam tuitah alhah lut sah e ti chu, sa sunga chu. Sa kigo ho sunga chu na. Ale acheptan lou hon hiche sa nam chu ana uva ahile, namtui sah val u tai chu. Bethu na mai chu. Ngari jo na mai chu. Kum sot tapi, kum 120 jen jen, ngari ngol vai chu. Far kha sadi ma banga chu na. Lha thum na ngol leu na thi di chanu ma. Amon kum 120 ngol vai chu. Ale chun ha chu hung namtui val lai ta chu. Anamtui val phat a chu aneh nom val ta u. Aneh got uva ahile kiphal lou e chu koi oi pi kiphal lou. Cheptan lou in korban neh phal lou kiti chu. Naneh nom uva ahile cheuvin lang chep katan uvin ti chu Mose in na. Chep natan uva ahile bou naneh diu ti chu. Chuphat chun chep atan gam tauve ti chu. Chu tin isei thei sun u. Naning u kitel tai ni chun. Isei thei sun u chu, isei doh jouse u chu, mounu le moupa in phattheibohna le vangphatna hin nei hon hen lang. Cha tamtah hin nei hon hen lang. Torah hegil tah mi chapa hin nei hon hen lang. Chuchun, ahung ho jouse jong Pathen in phatthei eiboh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.